Ütle mulle üldse Illos rahvamaja nimi. A mille? Mille? Toh pärast, et ma ei viisita nina kudada ja uuta. Läbi parem ja teemi midagi oma rahva jaos. Määnse. Oma võroma rahva, kus oma kuul, võro ja seto kultuur. No hõsta, võroma, määnest valda sa tahad? Ma tahan sa ennast valda, kus üts inemine sa olla tõsa inemise kõrval ja nail on hää. Ja kus kogukund ja omavalitsus oma nigu üts miis. No sa vaene tütrik, eks sa siis sordi, ta Võro maakonna ongi ju nii. Võrumaal on kokku 22 rahvamaja, kus tegutsevad laulu, tantsu, käsitööringid, toimuvad teatri ja tantsuõhtud. Aga kas noored inimesed ka ikka midagi põnevat teha saavad? No mida sa soovid? Aeroobikat, joogat, jõusaalitrenni, vabatantsu, pallimängu, diskosid. Mõnes rahvamajas on isegi ringid beebidele. Ja seda kõike Võrumaal. Võt see mulle meeldib. Kui juba väiksest peale rahvamajas toimetada, siis saavad hiljem harjumuseks ka rahvamaja kinood, mälumänguõhtud, võimalused kaugtööks ja permakultuuri arendamiseks, postipunkti ja raamatukogu külastamine. Ja vanaema võid vabalt eakate ringi saata, nii et vali siis Rõuge, Võru või Jantslavald või hoopis Setoma või Võru linn. Oi, see on ju raske valik. Sama raske kui lapsukesele nime panemine. Tahaks ikka midagi oma ja hääd. Aga meil siin Võru maakonnas ongi kõik oma ja hääd. Võid ju veeta rahuliku päeva Uue-Antsla koduloomuuseumis, kuhu on kokku kogutud piirkonna elanikelt üle 4000 eseme ja teisipäeval mine kindlasti vahtseliina. Miks sinna? Kas sa tahad ainult kultuuri edeneda või mehele ka minna? Seda, et nagu, et jah, ega küll küllale liiga ei tee. Seda ma arvasin. Nimelt käivad vahtseliina üle teisipäeval koos teisipäevaklubi mehed, kellel eestvedamisel lükatakse käima laadad, talgud ja igasugused teised kogukonnale vajalikud tegevused. Võt, need on just minu masti mehed. Ja koos lähme kolmapäeval Lasvale, kus rahvamaja on ehitatud tsaariaegse viljaaida müüridele. Ma juba tean, et neljapäeval oleksid sa Haanja rahvamajas, mis on Eestimaa kõige kõrgemal asuv rahvamaja. Ja sealt edasi torman Misso rahvamaja, mis on ainuke rahvamaja Riia Pihkva maante ääres. Reedel võiksid sa endale lubada natuke mõisapreili olekut ja peatuda Ruusmäe rahvamajas, mis asub ainulaadses Rogosi mõises. Laupäeval aitan ma Orava kultuurikeskuse kolmandale korrusele tassida pillimeeste tehnikat.
just nii kõrgel asub üks nende tore koosolemise saal. Mis sa veel passid? Lähme juba! On üks väike näaga. Oh, sellisele algusele järgneb tavaliselt midagi halba. Ei midagi halba. Tahtsin lihtsalt meelde tuletada, et kuhugi nädalasse peavad veel mahtuma Värsku kultuurikeskus ja Obinitsa külakeskus. Oi, sinna kanti peab kindlasti jõudma. Mõtle ise, Leelo koorid. Seto folk. Seto kuningriigi päev. Vana jäänipäev. Stopp, no, ega kõike ei jõua nagunii üles lugeda. Ma pean vist ikka hakkama trenni tegema, sest selleks, et kõigist põnevatest ettevõtmistest osa saada, peab füüsiline vorm hea olema. Aga palun, mida sa eelistad? Võrkpalli, sulgpalli, korvpalli, võib-olla lauatennist või jõusaali või kõike korraga ühes koos? Kas sa naerad mu üle? Ma olen täiesti tõsine. Obinitsa külakeskuses ja veel mitmes teises rahvamajas saad teha sporti, pärast ennast saunast puhtaks pesta ning värske ja energilisena noortetoas aega veeta. Tead, nüüd on küll viimane aeg tegutsema hakata, sest kui kõigi Võru maakonna rahvamajade kultuuritöötajad ka ainult jutustaks ja plaanide tegemisest kaugemale ei jõuaks, siis ainuke rõõm, mis kohalikele inimestele jääks, oleks rahvamajade fotode vaatamine. Vai jummel, kui palju on teta ja näta ja mies kõnela viljo kõigist rahvamajust. Ja üks üte, kuu, sa ja ma. Mi ja ti. Täämpä ja hummen. Ja ega päiv. Rahvamaju näemi.